Sinia nugya kirima singsa bemar bukha bisingo teruk he romui tongkha. Monu bazar PS by khobjak Satchan block ni bisingo klaijak. Kola chora gagan Chandropara ni Sumi Tripura tei Sanjana Tripura ni kuni nukhung khamani bisingtei borokni jare khoroksa achaikha. Talbrei eba 4 months kadropkho bumani okni ongkhormani Soham Tripura. Bumani dud bo chaya ningya kabimang tongo. Buma bufawana jagui bono kola chora sakhamnogo talangjaka phiaba aro narakliya sakhamnainai rok. Logi no Agartala IGM Hospital rohorka. Aro nairimani yagolo doctor rok naima bai bukha bisingo sinia nugya bemar teruk he romui tongkha hinui sajakha. Doctor bai Father hasteni Kolkata Hospital talangdi iyakhe norokni cherai bachiklak hinui sajakma bai Sumi Tripura tei Sanjana Tripura ni nukhungo nokha bai klaima hai ungjagui ashok 2-3 lakh rang boro mannai hini wana jagui nogo kifili ma phaika. Doctor rokni kokbai talsa talbreni bisingo borokni sajlano Kolkata o phunukna bagui lukurokno khakawi lukurokni thani chubachu sankha. Maya gonang lukurokni chubachu manmani yagolosi Soham Tripura no Kolkata o dakti talangi ma phunuknai hini lukurokni thani koikha Sohamni buma bufa. Maya gonang kha gonang lukurok norokbo jesuk mansak norokni jesuk yak chuktei chubachu rijadi. Achai faimani sengsaro tongthok chathok mungsa nugyakho tabuk phano Soham Tripura bono sengsaro kaham korungkhe kifili faimanna tei jotono jesuk mansak chubajadi. Zero pu claim of my government show for the Okarang hospital only so doctor. I tell you young Hina Doro and him sweet in a parallel and if anyone goes in the para Bobolokle Satsan block. Tipara Zoto Tipra help Pajan so look around the Tonover. Chinos help Pajan and Zotonover, Pluma help Pajan. Helklai mane pora nang mane nene sarai basane hamya nang tilai naijang manakna bakha khlaya nono kono sorkna torop thega sajero khanya ara disarok dai khoborok manha ba sarai janai ha Manjia ke sonre jana ja nong je patini borok phang to ja onyorom ani bakha wan soise yang tiga muthai awani ne ani bakha wan soi bok tiba bok help klaya na nai ani bakha wan soi yang abai klaya ni rangrok mangkhlai rangrok mane jomarong khlai bai pro thana nang wanso ang lai tang zoma do mangkhlai dodowan hitong hule nang borong ni kamtain sayo nang hakre kana sire thani lai rang paisa kono phina soyong ge kawang no tasang ta kho thamatai mi thamadi asang oi phina tikala muthalo bai phina juga jo ani hine ani bakha wanso ha ani bakha ni jang wanso yang sai ara khai skang bora hospital dina hamla sakang kolasla hospital dilbari delivery am orone pore halai tapos sini halai repare ha bo aw IGM detlang dikne sira halai nai ha bo tapos dipuro nung serang ni bakap siya halai aw Kolkata de mat nai ni halai semua barang paisa ke sing tahu thamatai aw bomi de yolo khai kam masa pai masa kono keri barone nene je sarai basa asai mane sinde bakha mane damage ongja nei sana asai mane pore asai phuni sini de asai phuni sini asai phuni sini bu jen sthano ha dilbari ha se phuni sini sa nono kono report de tak tong doctor torop theka doctor age sini boksa nongni basaro jodi nota se sta khaji la pore kamtan sami yang mana ten kami yang mana ni sa la ya de mana khala mara sola sol ongya ni sa pole nogona poloi be hei nokim ara ni malang dia ara ni sa pole no se sta khaji seranya mang Soham Tripura boyos besongja Saimas tamong janne sarai tabo
Doctor saga bini bakha piak jangni saga tawa guna awdara teran thadi na kolita tar bo doctor tha no pila exam do thada IGM oro thamane pore la doctor sawa jono re phado bono operation khani nang hinai song lai krei borok thamaya rang kreo tama mane nine sara je bakharo kesu nostrong jana nokta mala si doctor ro tila habono tamara ong pila sare bosala hadiba asang tilain tha lai sini ge rang pisa kari sini re phada ha bokol kata dang ni sang khariya moi sang lai hel na ye fina sok de shiwan nai rang rok lai bosan nang man sa rang sene sa soli hazana na hisa sang kari ba bo ni man tha soli hazar bosak din tai re nong na doctor sena khado mahal si gam ni sa se rang pisa ni bai se kalai ma